У гэтым годзе абласны конкурс цырульніцкага мастацтва атрымаў уласную назву «Беларускі каларыт». Мы решили, что так как мы Брест, мы тоже должны иметь свое название. И мы назвали «Колорит». Почему «Колорит»? Потому что такое слово, которое охватит большой спектр всего интересного. Больш за 10 гадоў існуе конкурс, але што прымушае прафесіяналаў з усёй вобласці кожны год змагацца за перамогу? Конечно, он многое для людей. Во-первых, люди знакомятся друг с другом, смотрят на работы, учатся, берут что-то для себя. Тем более, что у нас есть участники прошлых лет республиканского конкурса, которые занимали призовые места. Они опять же в этом конкурсе участвуют и покажут свое мастерство. Такім дасведчаным удзельнікам стала Крысціна Масло. За яе плячыма шматлікія конкурсы, і сёння дзяўчына ўпэўнена ў адным. Если готовиться, стараться, тренироваться много раз, мне кажется, это приведет к победе. Сама задумка должна быть, изюминка какая-то, чтобы поразила членов жюри, чтобы запомнилась зрителям и впечатлила. На што толькі не ішлі ўдзельнікі, каб максімальна жыва прадставіць свой вобраз і па-сапраўднаму ўразіць. У валасах мадэляў распускаліся васількі і каласкі жыта, але самым яркім стаў вобраз, дапоўнены сімвалам Беларусі буслом. Оно должно быть все целостное. То есть прическа должна быть вкусной, ее нужно смотреть с разных сторон, и чтобы она имела форму, чтобы на нее хотелось отвернуться и снова прийти на нее посмотреть. Стварыць цэласны вобраз, ад якога нельга адарвацца, атрымалася ў Грышкевіч Марыі. Менавіта яна прадставіць нашу вобласць на рэспубліканскім конкурсе цырульніцкага мастацтва «Беларускі майстар 2018». Крысціна Пратасавіцкая, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».